Bon, salam alaikum, معكم بأمين. اليوم غادي نديرو une petite comparaison concernant la différence entre le système d'exploitation 8.1 et Windows 10. Bien sûr, اليوم c'est le 28 juillet, normalement le 29 juillet sera la disponibilité de la version 10. Bien sûr, عندنا premièrement باش تشوفوا معايا les performances تاع الماتريال اللي عندي propriété. Bon, عندي le CPU i7-3770, 3,4 la vitesse normale, boost 3,9, عندي 8 giga la mémoire vive. En même عندي la carte graphique c'est de 960 GTX GB. تشوفوا معايا gestionner des périphériques, carte graphique. Bon, c'est la 960 GTX. Bon, la 960 GTX تستحمل la DirectX 12. يعني la DirectX 12 sera disponible sur Windows 10. Bien sûr, غادي درك نتيستي لي بيرفورمانس تاعي تاع لا كاباسيتي ماتريال يعني عندي نتيستيها مع لي جو كالك لوجيسيال دو كالكول باش نشوفو لا كومباريزون لا ديفيرونس بين ال 8.1 دو ويندوز 10. بون لا فيرسيون سي 8.1 كيما راكم تشوفوا معايا 8.1 professionnel. La mise à jour sera gratuite, bien sûr après votre réservation. Et normalement غادي هاد ليكون تاعنا تخرج هنا، عندها مدة اللي خرجت سيت ايكون obtenir Windows 10 نتكليكي عليها. عندك هنايا غادي تبروسيدي على ريزيرفاسيون دو ويندوز 10 gratuitement كما راكم تشوفوا معايا. انا ديجا درت لا ريزيرفاسيون دوبوي ان موا تقريبا ان موا et demi. عندي هنايا البارح جي روماركي كو سو بيسي اي كومباتيبل. عندي هاد لا رومارك ديجا. بون جافيش لو رابور. بون هنايا يقول لك البيسي اي كومباتيبل افيك لا فيرسيون ويندوز 10 بيان سور. عندي لا ميموار كونفورم على كونفيغوراسيون ريكيز، بروسيسور 1 جيجا يستحق بروسيسور 1 جيجا، اكران تاكتيل، بون انا ما عنديش اكران تاكتيل، عندي بي اكس 2370 سامسونج. بون بيان سور كاين دي طابليت Samsung ou autres fonctions sur Windows et يستحملوا la version toujours. عندنا les applications aucune application incompatible et les données et fichiers prêts. Bon, عندنا هنايا une petite remarque قال لي بلي vous devez réinstaller le module linguistique parce que c'est une version anglaise et j'ai procédé à la j'ai installé plutôt le module linguistique français. Peut-être qu'il y a quelques compatibilités. On va voir après, Inch'Allah, maîtrise la mise à jour. غادي نعاودو نديرو لا فيديو باش نشوفو لا mise à jour comment ça se passe. يعني quel message sera affiché, est-ce que le téléchargement sera lent. Normalement il nécessite 3 giga d'espace sur le disque dur. Bon لازم نديرو la réservation. عندنا la réservation confirmée ici. Cliquez. Affichage de la confirmation. Votre mise à niveau est réservée. S'il n'est pas encore réservé, vous pouvez établir une réservation n'importe quand. C'est-à-dire vous avez jusqu'au 29 juillet 2016 pour procéder à la réservation et l'installation gratuite de Windows 10 sous Windows 8.1 ou Windows 7. La version, c'est une version complète. Ce n'est pas une version bêta ou DC, c'est une version complète. Comme vous voyez ici, oui, gratuitement. C'est gratuit. La version complète de Windows 10 et non la version DC. Bon, عندنا هنايا la DirectX DX ديالك. DX ديالك كما تشوفوا معايا. وعندي la DirectX 11 8 جيجا de RAM. Bon, le CPU i7, la carte mère GB et la carte graphique en affichage. C'est la 960 GTX. La 960 GTX, c'est Nvidia.
constructeur Gigabyte. بون غادي درك نتيستو كيلكو جو باش نشوفو لي بيرفورمانس تاعهم. اون بليس غادي من بعد ان شاء الله ملي يخرج لو سيستيم ويندوز 10 جديد غادي نعاود نديرو نفس لو تيست باش نشوفو اسكو لي فونكسيوناليتي de Windows 10 seront améliorées par rapport à Windows 8.1. C'est-à-dire que le Windows 10 sera puissant, rapide, conçu pour être simple et performant. En plus, il y a quelques fonctionnalités comme l'assistant Cortana, le Microsoft Edge, le navigateur tout en un, comme on va ou Apple Store, où tu peux télécharger les films, les jeux populaires, bien sûr. وعندنا كاع هاد لي فونكسيوناليتي غادي ان شاء الله من يخرج للويندوز 10 سي لو 29 جويي غادي نعاودو نشوفوهم مع بعض. المهم انا غادي درك ندير دي تيست بارابور ا دي جو بلو بيرفورمون. غادي نبدا باساسين كريد يونيتي. اساسين كريد يونيتي غادي انا لونسي اي في جي bien sûr غادي نافيشي لو فرام بار سكوند et la vitesse de ventilo. La vitesse de ventilo c'est 0 rotation par minute parce que c'est une technologie Maxwell 28 degrés. C'est-à-dire tant qu'elle ne consomme plus ou elle ne nécessite plus de puissance, le ventilo sera quiet, en mode silent. C'est une merveilleuse technologie, c'est-à-dire كما نقولوا حنايا عندنا النيرز ضجيج كما نقولوا حنايا البويطاج مكانش بيان سور البي سي كالم. عندي هنايا ريال تيمب سي بي يو اي عندي هنا لا تمبيراتور 55 دوغري 57 باسكو رانا في ليتي وليتي عندنا دي تمبيراتور ماكسيموم هنا في السيده. بون بسم الله غادي نلونسو اساسين كريد يونيتي. double clic. Bon, la configuration, c'est une manette, c'est un simulateur manette X360. Ok, on va ignorer le message. Comme tu vois, Assassin's Creed Unity en mode lancement. C'est bon. Assassin's Creed Unity. Bon, donc on fait la version 8.1 يعني sur DirectX 11 غادي نشوفوا لي بيرفورمانس ونشوفوا من بعد لي بيرفورمانس DirectX 12 سو ويندوز 10. هما يقولوا بلي بلو بيرفورمون كو DirectX 11 وين لو فريم بار سكوند et la puissance de la carte graphique sera bien optimisée et bien améliorée et toujours fonctionnelle avec des graphismes hauts. Bon, عندنا Assassin's Creed Unity c'est bon. Bon, غادي نشوفو مع بعض les options. Ok, option de jeu, graphisme, 16 neuvième qualité d'affichage parce qu'on est là en mode full HD 1920 x 1080 à des fréquences de rafraîchissement 60 Hz par seconde, mode plein écran, luminosité, qualité de graphisme personnalisée, virtuel non, vertical synchronisation c'est non, étirement oui, graphisme avancé. Bon, on a غادي lancer en mode ultra élevé. J'applique avec X, j'ai cliqué sur oui. Bon, donc là on est lancé en mode ultra élevé. غادي نعاود نشوفوا مع بعض les paramètres. عندنا ultra élevé, vertical synchronisation oui, غادي نابليكي. Bien sûr, on a les performances maximales. Je vais les tests. Bon, on a notre. Bon, on a les paramètres avancés, mais je vais plus les détails. Concernant les paramètres, la qualité d'environnement, c'est ultra élevé. La qualité d'environnement, c'est-à-dire les bâtiments, les champs, qualité des personnages, les qualités des. Tout ce qui concerne. Les objets, les routes, bien sûr, autres qualités de graphisme
entre les couleurs du ciel, la qualité de soleil, etc. Bon, on a la qualité de texture ultra élevée aussi. Les textures, on a les images, les par exemple, les objets, bien sûr, on a les objets en mode modulum, comme les objets texturés, bien sûr, avec des couleurs, avec des qualités de graphisme, avec les textures concernent les images. On a la qualité des ombres PCSS, c'est une technologie NVIDIA GameWorks. Percentage Closed Soft Shadows, ombre plus réaliste, plus tranchée à proximité de l'objet important et plus douce à distance. C'est une ombre réelle. L'ambiance occlusion HBAO+, c'est-à-dire c'est aussi NVIDIA GameWorks. Horizon Based Ambient Occlusion, ambiance occlusion. La qualité d'un crénelage MSI 4X. MSI 4X sera plus grave. Je vais minimiser vers FXAA et j'applique. Oui. J'entre aussi. Maintenant le flou lumineux, la qualité des lumières. Oui. C'est-à-dire que je me le